Tabuk hingkai mai misung tunggu hingkai gasni table hingkai uri chagoi tonoi rok ha jang sajo hingke hagochi berajak tabo mungkai tini chini puskini chikon sa se obo saloi manmani lati rok manjak hingke mulai bai sungka hingke mungkai thama nongni kokrok bai tahini sia jara denma kokrok bai tahin hingke chini tripura naitong rok hingke abono thama hino obo bwtui ranmani karam kaisa yogoi jago thogo nog thothok siang nai thokjago chini barni tha khurui gabla tonoi rok ha miyani mui songjak tokhan hingke mungkai wakhan bwthui cheche ang kaijamai abono tabuk bakhani sujak khai paioi nogo thain tongo misim lakha current phaiani tongo because imas misim hamya hingke ar kaisa misim lani himmani ke obo hingke bara holjak aboni bagoi hingke ani misim bo aswk hamya bini bomano bakhani sujak khai rogo hingke sangrok no phunuknai bakhani sujak khai phaimani porio mani tabukse paio arekbar khaitai ek bosor thango khaipaikha sujai tongkhanai di sujangkha masuk kacang mutu muno 여기서 타령 석강지 mutu mu 뭐 상자 하나 돼? 싫어? tabuk thangui tongo basi sungni nogo ekdom dakli mai masakha tani hingke bakhanai suja khai rogo hingke first ni je khai paiyago hingke first step se khai paiyago hingke duibar to khaina tongo at least hingke mojang mala ganai kachangnai hingke angbo khainai oboni bagoi rilakha beautifully paikha hingke sujai paikha hingke bakhanai phunni bagoi rimalakha bakhanai straight khaini bagoi bakhanai tabok beautifully sugoi paioi bakhanai angko khai tongo harangnai bosane angko ang sio obo chikon saja oboni bagoi gam phainaiya tabukse beautifully pai sugo hingke dara no raine wanakha tabuk 7 baji tongo 7 o'clock hingke 1 o'clock bugui nangno siliya ang siliya ni sakao jang oi hino boot ongkha boot
So nengno mukturi paisuka angke tabok 10 ta 8 bajikha koitara nangno silia tabukse ijang asuk paidro angke ijang khajak pura se khaijak yako angke ekdom mukturi paimanse thingnai kya bini se pura furungni siming khaimani ekdom soina se paisio I think 6 o'clock ro se paina bini tani kai suboi pharan ka angkai bini tan sala kya bakhanai bo ka bangkai dry nut bo asuk hamya chikon oboni bagoi